Solve yung pagod, boy! Okay. Lalaban to! Peace on. Hey! Dumayo na kayo rito, NST! Eme! Malaki to! Ayun na! Ayun! Ay, ganun na naman! Yun. Peace on, guys. Sana? Wakatero na naman! Ganun kalalaki! Ina mo! Guys, oh. Huli. Panis. Angat mo. Hawakan mo na yan. Yan. Oh? Oh? Ayan, guys, oh. Huli. Peace on. Mga agat na naman. Tangina, laki na naman, oh. Iyo! Tangina! Number 7. Holy guys, ang laki. Tangina, sabi ko na may kakagat. Hinawakan mo lang yun, ano? Hinawakan mo lang. Yung pagkagat niya. Hindi ka mo makita ko, puta binabatak na. Ha? Hindi na ako kagad, tangina mo, ha? Dali.